Wari CHAPHU maikhaidagi tabiribasingbo AKONGCHANBA thoksomna taramna ookchari. Hauzik amuk lobirasi aiba Amit Kumar Huidrombagi block number 2 hairibo wari asigi season 2 manga suba tangka. Puspa karigumba kharadi chingnare adubo khara kupna hanglake tawba aduda leiramliba makhoiki roommate sing aduna asumna hairakpa yawi. Miss Haujawaida sitase Lakshmi da yenglamlaga kanna laure aduga pangkapta kape aikhoina themasu yade. Wari du tabada Puspa atai mayam singtu masa masagi beta changnaba haikre aduga sitagi manakta sangsinduna asumna hari. Puspa na Sita se tause kaidorageba nangbo aingonda phajana hairo. Sita Lakshmi da munna yengi aduga mapi adu taithok tuna asumna wari makha tari. Miss Hujikta Lakshmi se Lakshmi gi ming hek palakpada Lakshmi masa adu swai lawi aduga Puspa su Lakshmi da chingnana yengli. Lakshmi makhoi gi miss adugi chingnaba mideng adu ubada masa mathanta pakhatpa phaujare adubo masadi karimata khangjaba nati kari asoiba mahakna tawkhrabage haibase aduga Puspan hari. Lakshmi kaidorage haro Sitan hai. Miss Lakshmi se aigi mitta yamna akibu bhutmanba saktam mamoin uri maduda ai kimanbadai laumani. Wahi do tabada Lakshmi koktagi ton fawa tu khyau chungi. Puspa angakpa amadi pokle adubo satra sing asi hena ki khrani haiduna phajana themjin birami aduga mahaki ka tamna thoklakle mathanta mawon khali hana kari su khalamdaba adu hausikti mathanta ka tongana tumliba asi fawba kisilai wakhalda asumna khali hausikpu amu nungsi chawbagi wathu amu thoklakladra tawrisibo natraga angang khaina lainingdraduna mind game tawri jala madusu muk mandi karina tawdoisibo wakal sing asi khanna numit simasu loikre. Mathangi numit ni school awar matamda Lakshmi kanagumba ama thiri. Lakshmi na patho mamanaba mayamga ya langduna leiramba adu Lakshmi na kaurakpa asida onthorktun yenglei. Lakshmi matomta berenda amada leptuna leirami maduda patho su sangsinduna hangi. Kaidoroge Lakshmi kaisu natida nangonda wa amasu haige tawni. Patho ngai haktang sida wakhal a yongna sagat lure haiduni amukta sumaina nupina thaoina kauduna wariga onsinna duna sanadribani aduga sumathakta makhoi masel phagi tawnaduna Lakshmi si mahakna crush thambani haiwa faw yauna khrabani madu mahak ngai haksida khangning ningsinglei matam sida mahaki mihundu faw irang yamna fagalakpa amagumna somkhalei aduga pathona hari. Kaidoroge kai warino Lakshmi na aswaida chaluse mi kharang bada asi hairamlaga Lakshmi tapna lampak lomda kumthakre matau sida patho pungak ngakre mahakna sagatlibi irang asi chumna jala kaina pakhat pasupokli adubo haijabagi wani. Patho nungsi nungolgi matangda thoina interest leiba makti nate sumnagi ingawba mina tawnai haidana tawriba haibaduni. Patho Lakshmi gi matungda inai koilei leiduna yengluba matamdasu punsiba amadi yaimana laptak na mangonda yamna ngakna yengduna leiramba adudadi patho ngawphet tawsili. Punsiba amadi yaima maya kaba makai Lakshmi gi matung oirapna patho na inaba adu yengli aduga patho na yamna pongthok chawthokpa amagi mongda haina humna chali. Asumna khara chalaga juba kusumakhong amada Lakshmi du phamthaki adubo patho di hangoirap oibanina leptuna ngai haklai maduda Lakshmi na yengkhalai aduga nokphet tawraga hari. Kaidoroge leplerade phamo sida patho ko yengi
aduga tapna hari mina uraga punna phamine haikhidrana tawnida e kanana kari haidoiba mi loina phamine sidi pathona ado phajadedana chalo hoi kaidi phajadabuna taningdi asumna ikoi koidana dong dong ngangba matau asida pathodi mahaki icham chamjaba asa asi machu mamel thokpa haurakadore adubo lakminnariba asigi maramdi hangdri pathona ado kai hai gai no nangbo Lakshmina wa ma hudukchira tawbani pathona hai kai wano adum hairo Lakshmina ado mi kanamta da haidu ubati yade ko case leibo wa oirakani ha karibo pathau handakti mahakna sagalaba asa aduki ona tainabo wari ama oiramale haidu wakhal khara lagle maduna maram oiraga maka lamlamba maithong adu sat hanjinki aduga khanjanaba amagi mityengda Lakshmi de yenglei Lakshmi na hari ategi wanate nungsi gi warini pathau tuminna tai nungsi palakba sida mahak kari suwa amat haide Lakshmi su mahak na hainingba adu tapna makha tarai nungsi do mahak na aiga leminaringi matamda mahak na toina palamba wasi diary haiba ma adum palami diary adusu chawbagini hai madusu angau sanada laikiba male madu phangladi amuk boarding sida mathi phonglise phongdana sinba yagadra khale aduga diary adudasu karigumba kharadi soidana yaurungani madumagna nungsina toina palambani pathawna khumlai ado ikoi kaidok sairino Lakshmi hai tawba haibabu ai William dadi haining dabani aduda mado school dai tokiba sumale aduna maga toina punba nangonda oina haidesini pathawna hoi adubati chumai ado aikhoidi thoina su karimata khangba nati mamutana khanglidi William ni ma yaudradi kamaina aikhoina tawgani Lakshmi hai ado diary do aina thajabadadi boarding sida soidana leramgani maru oina noirom saita pathawna khumi kamaina bu thiruduno dubo Lakshmi na khangdi alsing haina bada sikraba mi aduna sinaramba potchaise mai thado haudradi maduna maram oiraga tamnai kainaga su haina balaiba male pathawna adu su hekta yaba natida adumai loi tawradi ahansingna sikraba matungda makhoina sijannaramdabani khangda posak mayam ama aikhoina sijannabada karisu tawdrisidi Lakshmi na aina haide manung matam chadana siki baibani aduga lehoriba posak adusu mahakna seksinna luna sijanajaba posak oirgadi tamnagali haibani tasengna loinamak tamnai haibadi natida ado sinane aina diary do amukta thidoksena hairise pathawna pharise aisu sinthangam boida hangaki Lakshmi na sinthangam madu noiga mu pulabo pulle madi kaya phatabadi tawdabanida moi team duna karan taman bai tawbani Lakshmi na hoise ado chalase bel sutarani pathawna hai ado pathaw kaino madi hainingu mali adubo amukta sumaina nupi amaga nena tana wari saraktabanina ithak thakat khiduna kari haigadawno fawba khangdana makha taba ngamdana leiri maduda Lakshmi na asum hanglei kaidawrage pathaw kari sukhumde nokphet tawi maki minok adu Lakshmi di khangdaba mali aduna icham chamna hek khumdora I amu adu yarase chalase aina haibado kauno chalase asi hairamduna Lakshmi chatkre pathawti chakna lehore mamang thakta mamanaba masel phagi jugai tongnarambu oirasu phagi dagi haibu wafamdu tarak tawraba sidadi pathaw taptha nauthari adubo wakhal singsi khalaga
classroom tamna lakpa matamda maram suglai leitana liri liri tawbu nungsit amana silakpada patho wakhal adu phat change tawki aduga mahaki mamangda chatmin nariba school gi satra sing adu loinamak chap leptuna murti amagum laikre madu ubada patho yamna angakpa ama phawre tung onthok tun yengbadasu mipum khudingmak machi amata lengdana leirambadu ubada patho amuk ka hen ngakle wadi machet ama fawngang cheptha duna leptuna leiriba mi khuding de yengi adubo sor hole haibu faw khangdre amuk su masa sing adu nom dunu yengbadasu nom bangamdi pumnamak nunggi murti ga chap manakre asum koina chatuni yenglakpa matamda wakhalda Lakshmi bu khangning ningsing lei maduda Lakshmi kadaida leikhrabuno khanduna koilei leiduna yengi matam aduda Lakshmi mamit mana ithak thakatna tabli chatuna leirambudu ure madu uba maktada Lakshmi bu mahakna kawi ahanba kaubudadi tade adubo anirak ahumlak surakpadadi taraktuna mamai adu leithorai Lakshmi su ingak pagi sakpham adu ubada patho sangsin ge tawi adubo Lakshmi gi tungdagi khut ani khak thindoraktuna makhwang aduda tap na konsin ki maduda Lakshmi manaton adudagi nahi tarakpa amugumna I tap na sintharai Lakshmi madu ubada pakhat boy kari boy makhut aduna I adu taithoi adubo madu taithok pa phaw ngamdringai chuba daki I amuk sentharakle madusu uba matamda Lakshmi angak pagaloina kapli I sing adu taithoi adubo leptana sentharakpa I oibanina mamai mamit adu I na pumtai taibadagi pungang ngangle school ki firo loina mak I na pumchot laduna Lakshmi kapna lawba horakle mi paiban yengba ngamdba patho chensin bohonei adubo leimai adudasu Lakshmi gi I sing aduna chentharakpadagi pumlang langna I ngakta ngaikre maduna maram oraga jiri nanbadagi patho chenba karimata ngamdre asumna makhoi ani yamna wana leiringai matam asida khanghoudana Lakshmi bu kolamba makhut ani duna sukon silakpadadi Lakshmi gi makhwang adu tekle mamit ani dagisu I biri kapthore aduga machin maya manaton amadi manakong adusu I kapthorak paleptre tunglomda amok Lakshmi bu laktana chingsin khraba matungda patho mamit ira cheladuna leimai da tusinduna taraga leiringai bahaki mathakta uribu roof aduda longna leptuna masamna leimai romda soro chingba karino khangdaba amalai patho mamiti pangli yengbadamak yengli adubo karino haibadi khangde changlakliba mi adu mahaki mapa hek yobudadi masam adu nungsitna sitpada hairi taurambadagi haidokre matam asidadi pathogi mamita uriba misak asi atai kanasu nate chawbagi saktamne chawba longna roof aduda leptuna mangak adu leithekpa makai pathoda yenglai aduga nophet tawrba maithong aduna yamna hainadaba mitengda yenglakpa adudadi patho masa adu thak nikpa makai kire chawba mahaki makhut anidu tapna thingdoraktuna pathogi mamai aduda painana bulamlai adubo khanghoudana longna rupta yanthaduna leplamba chawba adugi mathakta buk launa tasili matamduda patho khangboi lakboi pring launa chongi mahak mamit adu pangthorakpa matamdadi satra khara ikoi sinduna isingna makokta thaduna laikan naramba adu thengnare matamsida patho amukka hena ngakre makhoigi maraktagi amana hanglai satra amada gyan tarabonamgo se lukamsina khutsin noyuse patho mahaki yetki khut aduna masagi lukamda nale lukam thenglubu matamda khangprek khangi maduda satra mamanaba aduna hari giri ta aganalo natradi pongkaleirani matamduda khangne madudi patho tusinbadagi makokta yaisinbadagi
ज्ञान मांगलुरे हाइबसे पाथौना ज्ञान तारकपा मतमदा ओमसिनरंबा छात्रसिंग लोइनमक चनख्रे महाकसु मकोक अदु नाला नालगा क्लास तमना लागे अदुबो वाखलददी चिंगनबा अमा फाहोरे ममित्त उखिबा तमथिरबा अकीबगी मसक अदु करिनो हेन चिंगना हले स्कूल हलकलबा मतमददी वारी पुंबा असि महाकी मरुपसिंग असिदा लोइनमक लीरे वारी सिंधु ताबा मतमददी मरुपसिंग असिसु अंगकपा अमदि अतनबा पोकले करिगिदमक अमुक नौहौनना थिगतलुनी खले अदुबो कुपना खनरुबा मतमददी मसीना फगदबा माले हाइबसी खनरे अदुबो पुनसिबा कुदोंथिबा अमा नंगलुरबा कौबनिना महाक्ति याहुंदनबा हाइने अदुबो महाकना हेना थवाइदुम यौसिलकले हाइदुनी मरम हंगलुबा मतमददी असुमना महाकना खुमलई पुनसिबना अफबो ओरो फतबो ओरो अइंगोंदा तमथिबा कुदोंथिबा नंगनखिबा भुट अदो अइना ngamlabadi laman khumningi natraga aigumba amadasu dasado tadanaba ai karigumba kharadi tawningi aduna matang se chap chare ai sirasi changna sang aigumna atopada dasa tadanaba ai kainumadi suidana tawgani asigumna marup asigi thona asida ataidusu mahai thawaidi yaunnarakle aduna kari kamdau sige haibatu hena kupna khanare somdana kamdauri saityam महाकी मिंगसेल अदुदी येंगी अदुगा मख्यात अदु क्रक क्रक चिकपा मखै वाखल अमदा लेरी मसिगी सिंथांग बाहिबा अंगांगसी पंगबर पंगदा सिंग्र सिंगदा अइगी वागा लोइन हाइदोरकपा तारेमी कमाइना तौदुनु खंगथे असि अंगांगसी अइनदी लोइनख्रे कनामता वा लाउनद्रेना कोमथोकलुई अदुगा माना मुका याइमा पाथौ होइगा थोकतिना सनखी मोइ खंगख्रदी मोइदी लाइटिन कीदबनिना अमुक सबक फागलादी अइदी चेनफम लेररोय अदुना अइ अंगांगसिंगसे ब्रेन वाश तौदे यारोइदौरी मरुओइना सिंथांगमबसे नत्रदि इचोप चोपनरनी नहानदा सोइना इखोय बुंगोदा हाइफेट हौदोगलुबो अदुई अंगांगदसु हेक्तो ओनसिलगा फुलेरमी अइदिने असि अंगांग लोइनबसिदि कोक याम साइदा वाखल असि खन्ना खन्ना सैत्यम लैरी अदुबो फत्तबा तौरुबगिदी दंदे लेमनमक मांगलोय सोइदना फंगनी हाइबसी ईश्वरगी वायल लैबनिना सैत्यम चैराक फंगनबगी ममी तपना तपना ताबा होरई नमिदांगी मतम सिदा हानगुमना महाकी खंगनजबी नुपी अदुगा कोल वारी साबा होरई अदुबो वारी सानबा लोरकपा मतमददी मतमदु खरा थेंखिरमले वखल अमद ताउदुना नुंगाई थोक्तुना लेरिंगै अहिंग ओइसेलमले तुमनबा मतम ओइरे हाइबसी खंगलकपदा वखल अदु फट होंगलई करीमता तौरमदबा महाक असि किरप किरप तौरई अदुगा मसा मतोमता खले अस पुंगसिदि थेंगलेरमे वखल असि खलकपा मतमददी तुमलमदाइगी टॉयलेट चटकदोइनि हाइबदु अमुक निंगसिंगलई मदु हेक निंगसिंगलकपा असिददि अमुक हेले महाकना महाकी कादगी थोंगलकपा तल्लिसे तसेंगना सैत्यम अकीबा अमगा अदुम लोइनदुन लैरबनी अदुबो तुमलमदाइदा टॉयलेट चंगहौद्रबदी अहिंगदा फरक तारकनी खल्लदुना यामना तन्ना तन्ना महाकी फमुंगदगी कुमथरई अदुगा फोन अदुदगी कीबा खरा फननबा इसै अमा थाई मईदी मपानसु मनुंगसु लोइनमक ngalaga लैबनिना अमंबदी थोइना लैते ममलिबा हाइबबु लंपाक लोम अदुनी मखोइगी फ्लोर की टॉयलेट लैबा अदुदा चंगे हाइदसु अदुदी सिजनदबु कुइदबनिना चंगबदु हंगोइरे अमदी मदु चंगसु चंगनद्रबनी अदुना महाक इसै अदुगी रागदा इसै nganglaga टॉयलेट तमना कुमथरई टॉयलेट की सेक्शन अदुदा चंगलकपददी पुंगचिकची करिगुंबा अमतकी मखोल करीमत तादे तारिबा हाइबबु महाकना लाकपगी चप्पलना सिटपगी खोंचेल अदुगा इसै अदुगा खंगने असुमना टॉयलेट चंगले ngaiak leiraga tholakpa matamdadi mapangi mai adu muttuna leirami maduda mahak swai law phawi kamdona mapangi mai si mulam libano haina phone gi flashlight adu thalaga switch box leiba adom dalai adubo switch box aduda paliba switch kudingmakti loinamak on tawduna leirami matamduda saityam hena angako phawre washroom chawkhraba sida hapliba bulb kudingmak amatta ngalamdre
अदुबो इकोई कोई यंगलक्पा मतमददी बेरेंदा रोमदगी मंगाल फाउरक्पा मानबा अदु उबदा सैत्यम अमुक्का हेना ngakre खोंगलै थुना वाशरूम असगी गेट तगी लांथोरक्पददी बेरेंदा रूम सिंग लोइनमक मै थांदुन लेरमे मदु उबदा सैत्यम कीदन बहोनरंबा अदु ngamlaktraदुना अकीबा फाउरक्ले वाशरूम लोमदा अमुक फट ओनसिनबा मतमददी ngasaikai imam mamna lehoba adu pungan nganduna bulb khuding mai thanbagum leiramle saityam tasengna ngasidi mangonda atamna ki halakba haibadu ore kina yengduna leiringai toilet amagi thong adu tapna haidorliba thong adugi makhada sandal tongdaba murap tawba khong amakhak litharakduna stair aduda kumthare aduga thongsin aduda su खोंग अदुगा कुचु मानबा खुद अमना तपना पारी लोइनना मुसिन मोबा इफा फारबा समलांग खरना खुमजिनब माइथोंग अमखक्सु तपना लिथोरकप मतमददी सैत्यम समना सब युंगब मखै कन्न लाउदुना चेलके तौबदा ओनथोरकपद बिरजित माकी हेक ममांगदा लेपतुन लेरंबदा थोमजिनदुना अनि मक्तु तुसिनदुना ताई बिरजित हाय अस कुकलु येसिनग्रे सैत्यम ना भाई सैत्यम बिरजिता यामना कीना कौई बिरजिता कइनो नंगबु ngawrabo सैत्यम बिरजिना हारिबो वादु तादे ममित ममाई अदु वाशरूम रोम द येंगलगा माकी हाइफम थोकबा अदु सोर थबेत होनबा मखै हारि भाई टॉयलेट कनानुम लेरे बिरजिसु मखुद मसा तैथोक्तुना सैत्यमना हारिबो वा अदुदा तिंगक टॉयलेट रोम द येंगी अदुबो कनासु उदबा अदुदा असुमना मखा तारे बिरजिना अस कनामतसु लेतबसिदा नंगना मो अइंगोंदा अहिंगसिदा किहंदु तौरिनिना नति भाई असिंबने यारे अहिंग अथेंगबसिदा नतुमदा थोअदि भूत अदुम थेंगना ताबा बिरजित सैत्यमदा फागी ओय करी ओय तो सिल्लबगी चैना अदु मखुदना नालगा हारि अदुगा अमुक सैत्यमदुदी महापना हाइबो वादु थाजबदगी अमुक खरा सीरियस ओइना खोंजल खरा हौना हारि सैत्यमना नति वाने हुजिकता इमांग मक्तदा थोगलैने इमिन बंग उहोरिने बिरजित हंदक मुक्ति मचिंदो फट मेलै अस तबना हायाद्रो मी अंगांग लोइ तारदि किरनी सैत्यमना ngsaina ina haibadi tabro nangbo बिरजितना अदु कैदवे हाइनोबा सैत्यमना अइना हुजि वाइदा टॉयलेट चंगमदाइदा बल्ब सिंगसे मै लोइ थालमबने अदु थोलकपदा मुलगा लेरमे बिरजितना हाइ मै मुलबै ओइरमनि कैनो सैत्यमना नंग हुजि लाइसे लाक्तिङैदा मै मुटखिबा यावब्रो बिरजित ngaihak khali aduga mamitu lauthoraklaga tapna khumlai mutti सैत्यमना अदुने अइना टॉयलेट थोलकपदा बल्बति लोइ ममे अदुगा मपालोम सिदना nga लेरमे अइना मपानसिदा मुक थोलकपददि मनुंगदा मुक पुंगान nga लेरमे अदुगा टॉयलेट येंगुबदा सैत्यम वा मखा ताबा ngamdana तु ख्याउ चुंगदुना लैबा अदुदा बिरजितना लेंगजुमदा पोप थारे अदुगा हारि यारेसे तुमिना चंगसे अंगांगै तारदि इरांग अमुक सागनरगलनि सैत्यम ममाई ममित हुमांग मरिक कारी बिरजितसु मागी मवोंगसि खंगबदगी नुमिदांग अथेंगबनी प्रॉब्लम अमुक थोलकलनि हाइदुना पुसिन बिरई सैत्यम फमुंगद चंगलो फावबा वाखल होंदोकप ngamdre ममित उखिबा अदुमक उदुना लेरे तुमथनब फना होनरबसु ngamdre फोनदा अमुकसु इसै कया थारगा वाखल अदु होंदोकनब होनरबसु इयामक याद्रे असुमना तुम्बसुया यादन लेरकपना नोंगालकदौरे मतमदो पुंग अहुम मखाइदि हेले खजिक उइथगे तौरप मतम अदुदा कोल अमुक लाकपदगी खंगप्रेक खंगना फमुंगद फन लाउना चोंगे वारी सिगी मथंगी तरुक सुब पार्ट अमुक ngaiminnasi